Республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансер йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Малтан ҫак больницӑра 15 вырӑн пулнӑ пулсан халӗ ҫӗршер ҫын сипленме пултарать. Тухтӑрсем кунран-кун ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗ тата тӗллевӗсем пирки пирӗн сюжетра. 80 ҫул каялла туберкулез чи анлӑ сарӑлнӑ та хӑрушӑ амаксенчен пӗри шутланнӑ. Йывӑр чирлисене сайра-хутра ҫеҫ ура ҫине тӑратма май килнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче диспансер республика шайӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Тухтӑрсем сиплев ӗҫӗнче ҫӗнӗ меслетсем алла илнӗ. Ун чухнех Чӑваш Енре куҫса ҫӳрекен флюорографсем пулнӑ. Диспансерта ҫур ӗмӗр ытла ӗҫлекен Иосиф Марголис рентгенолог ҫав вӑхӑта аван астӑвать. Машин ҫине тиесе ялсем тӑрӑх ҫӳрекен техника вырӑнне цифрӑллӑ хатӗр шутласа кӑларни пӗлтерӗшлӗ пулӑм, тет вӑл. Паянхи кунччен те флюорографи чире тупса палӑртмалли чи шанчӑклӑ меслет шутланать. Туберкулезпа чирлес мар тесен сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, ӗҫпе канӑва тӗрӗс йӗркелемелле тата кирлӗ пек апатланмалла. Зинаида Табакова аслӑ медсестра диспансерта 1971 ҫултанпа ӗҫлет. Медицина училищинчен вӗренсе тухсанах кунта килнӗ вӑл. Ҫулӗсене кура мар компьютерпа пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫланӑшӑн, ырӑ кӑмӑлӗшӗн хисеплеҫҫӗ ӑна. Ӗҫе илнӗ чухне главный врач ыйтрӗ: «Чӑвашла пӗлетне эс?» тетӗп. Калап, пӗлеп теп. А мӗне пӗлтерет вӑл теп. А кунта пӗтӗм республика ачисем выртаҫҫӗ тет. Ачасемпе чӑвашла калаҫмалла тет. Эп пӗлеп терӗм. Мана ӗнтӗ администраци хисеплесе нумай ӗҫленӗшӗн тава тивӗҫлӗ Чӑваш Республикин медицина сестри ятне пачӗ. Ачасене туберкулезран прививка хӳтӗлет. Анчах ӑна ытти ҫӗршывра Раҫҫейри пек ҫирӗп йӗркепе тумаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗнчере туберкулезпа чирлӗ миллион ачаран 25 пинӗшӗ вилет. Пирӗн ҫӗршывра ҫакнашкал инкек сайра хутра пулать. Республика диспансерӗнче ачасем хӑш чухне темиҫе уйӑх та ирттереҫҫӗ. Ҫавна май тухтӑрсем Вӗсен сиплев вӑхӑтне аван йӗркелес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак чире вӑхӑтра тупса палӑртас тата сиплес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Эпир оборудованисем илетпӗр паян, автобус илетпӗр. Инҫетри ялсене ҫитсе вӗсем флюорографи снимокӗ туса, маларах диагностировать туса, маларах лечить тума пуҫлас тесе. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, пирӗн малалла утмалла. И эпир паян Казань, Казань академипе пӗрле ӗҫлесе ҫӗнӗ препаратсем пирӗн Чӑваш Республикине апробацине килеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра диспансер клиника ятне илӗ, Хусанти медицина академийӗн наука бази пулса тӑрӗ. Тӗнчере вара туберкулеза хирӗҫ кӗрешмелли ҫӗнӗ майсем шыраҫҫӗ, эмел тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Никита Углев.